Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ka Voice of the People Party Youth Wing mentakasi ka santri unay lur arajar arpulay. Kalalit banwat jing shine USP ka East Khasi Hills District uba Sylvester nong tengir. Hakabay de ka jingja ka balami hinin kasngi hakmat ka office ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Habaklan sigila patay kubor President ka VPP Youth Wing uba Danny Langsti. Lapan ramjor halor ka jinglet kipulit bantap yu bom sat khmat hakaway ni kedukan. Kabadon ha kajaka yang kali persya ka SBI main branch. Hakaba hakani kedukan ka don rukoy ka long kami ka ba armen. Badulaong ba kani ka jinglet kipulit ka laban bu jingma. Yay kalong badon hakapo jong kati ka long kami. Ulay tu rubana ka lang kaseng hadian maklayo asngoy ka ka bau SB ulay tu. Kan saay ka kaipot siya ka central body jong ka VPP. Bakan perkat ban siyem yukinu-ginu gisin jam habay day ba kani ka kam. Na kaliang kasang hingi penrem ni ketua jengkawang jong tiar gas hajan ketukutukan amar ba kum kejingti bangi yo lumdu ba idon ilong kemi iba armen te kanu kan efek kata ka tiar gas ilong kemi ya kejinglong jeman jong khulung ngimtim takala menon ke medical effect tingi penrem jur ya kani kejingle jong kulit du keju opor iya kata ngimla menong menu ba bakala menu ba makala namar ka situation kalong kata kapor ba kadon kajing hi habro arliang kat kumjing batay di SP ong ba ki khot tang lai songut nagi hidu members banwan te gi ong bade ba hiwan daki hongut mo hiwan bani senran lang e hangnu kajing bakala kadon hangnu kamdon ya kata tangamla bangan ong kali kata kadi kajing penpau na kaliang jong ka police department to kanai kajing ong ba tu bom sat khmat ude tang habar ma ni iba ki video ke la lek mo tu video pairing ba menjer nam ba kade tang habar na kal de hapo da na kaliang SP ni pen ihi ga video yang ni te ngam kam da sai kata ga video kidon ki brio hapo angta te ubathai habar na hapo e kata tangam tim kata kadi kajing ong na ka police department na kaliang jong kaseng na central body nginang budin hi ni bentah ban pet ka bahar kamiat usang suk usang san jong ka jelah ni ba ko